Hello, hi. Kabang ma English ni Bangla buzi kabang ma tong am ban ko ro bai sanai. Nung man konon sanai. Tipralan kera da tipralan phalai re laikan samani kongno. Amno to sable painai ba. Painai ke sabo phalai ke sabo. Aba hai tungya ama sanya kai ngai mano. Sanya salia amun ba kok salia aba hai kai ngai mano. Kono phalaya phalya bo sanlia kok salia abon bage azagawa central hapang ne kotor borok president PM home minister aba herokse bong khunjose bong biskangse sajagya bong jar nogo bong biskang kosa kongro sajagya sarai abono no hino sanjagya aro so sogyaku ama hata so ang abono saimane nyo to kemno to hamya hilia abono saimane nyo so tipralan bo jeta jaga gerada tipralan da bi bo diman ba jaga o kotor rong bisang so sogyaku ka to borok saisi mayaku amon bagana abo sanjagya YouTube rok mobile ko sim sahaino kok sajagoi tongo so abo sanjagya abo sogyak ajaga abon bagana bong abo ekdom sanjaya baksa nongyak bai baksa abon bagano yang tekesa kok brok dofa party ma sayo kok brok dofa party bo kok brok sane rong bagai hanayo land nayo separate state nayo beba kok brok baimang solir nane nayo kok brok baimang solir nai abon bagai gerada tipralan sa jaga o Delhi ni borok saisi mayako ba home minister prime minister president rashtrapati oborok se khnayako nini rajya sabha lok sabha rok se khnayako sabole ambagin abo aro sogayako bagai abo ungyako angya bagino yango angbo dong ko snabui mana abon bagin snabka kok brok dofa politics ang abor jaga to keboni bagai to saya sudu kok brok ni bagai saka tai tabung kang teka sangkai borok ani nangmani borokno sang kok kasarnai sini khasuksa Dr. Buisojit ni kongnang miyak kayakta khanamani kongno sang sanai bini kok kubuino abon sai bo sanan sai sikangno angbo saimano bini kok kubui ibramotha bo BJP no o BJP bo BJP no same mane bongni malik ekta guru bong gurudev ekta obo haita gurudev ek yango iko birat raja bai kirat raja juddo nanglaimani bongni gurudev khai ek thik abo hai ibramotha ba yango BJP ni bongni gurudev ekse aboni bagai borok gurudev ek bagai borok ek no bo thik kok sao ang Dr. Buisojit ni kongno ang tansoya mase manjonai ang Dr. Buisojit no request khlainai nang mo video nai tongkha kai takuk lukurok mo video nai tongkha Dr. Buisojit na jaga o mo video no sogoi redi share khlai di bono khana redi Dr. Buisojit ang no na hamya bo saya kaham bo saya ang nini logi sinayo pambari hingka kai nanga NGO hinui gari gura rok bebang manui khini bangmani abo kaisa kaham bo kaham pano o jagani chinoroni borok rok teta chinoroni politician rok nini abono hamjagya chakjagya nini abono kaso tamoni bagai kaso aboni nungbo serai saimang kana nung tamoni bagai kasojak politics party rok borok minus thanai aboni bagai nono khlai reya so nung nini NGO abo to sao ang to birudya boike nini aboni birud nung saimya ta nono aboni bagai no khlai reya so nung aboni bagai nung ani kok brok dofa political party bo joining redi
Minga kang vice president nang thane nang president nang di. Nang NGO bo khlai di kok brok do pha party bo khlai di. Sara Tripura tam bang na musung bag de afro. Ang sair kan nin mana di bangkor no saka no aro tai ke bo kasoi mangalak. Ke bo kasoi me mane ke bo kasoi me ya. Sengkhain nor ka saimyan ni diba a jaga dabi kono se sogya ko. Ke bo se khnaya ko. Seng simis o jaga mobile loga last fight ba nin ko fight ba ngera Tripura land na sir khogoi tongo seng nai seng sano hnoi. A jaga wa aroni jata kotor boro khnaya ko. Am bagen abo sanjaya bai baksano tai dol songja jaka abo kurugoi pai thaka. Tabuk seng kok brong ni dol songsai mano wawi mano tai so walainai nangan mokong tamungja bahai doctor sajakai ba nangnin manani kongno accept khlai mano asung no kok hilal tinen bagai ang asung no kok sakranai tai ta kok sakranai tongmana abo kisa pokre reng thaka abang busang tai so tui sapi onai am bagai nong buskang nong ni dabi jeta nong dabi no tang biru jan nong dabi aro buskang so sogya kongkai home minister president nong ni buskang go se sajogya kongkai abo sanjaya bai baksa khnaya bai baksano am bagai noro yango jeta boini dol tei khoroksa kokbrok dol nongkhumani abo to noro kuno hamla khlaimaya attack khlaimaya nongni upora hamya ta saringkhe nongni upora to hamya saya kintu nongni jeta party ni process naharmung hamya abono hingka ma sanai abono hingke ang kok kwsarwi rwkha hilal kok rok do phalong di.